Bugün size elektronik devrelerin gizli kahramanlarından biri olan varistörden bahsedeceğim. Varistör, voltaj değişimlerine duyarlı bir bileşendir. Normalde bir yalıtkan gibi davranır, ancak ani voltaj yükselmelerinde devreyi korumak için iletken hale gelir. Peki, neden bu kadar önemli? Elektronik devreler, şebeke dalgalanmaları ve ani gerilim yükselmeleri nedeniyle zarar görebilir. İşte burada varistör devreye girer ve aşırı gerilimi üzerine çekerek devreyi korur. Özetle, varistörler olmasaydı birçok elektronik cihazımız voltaj darbeleriyle bozulabilirdi. Bu yüzden güç devrelerinde sıkça kullanılırlar. Daha fazla bilgi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.